on YouTube. Hi, how are you doing? Happy Sunday. What's up, guys? Welcome to another basketball vlog. Right now it's 9-8. 9-8! Oh, it was a foul? My bad. Never mind, guys, it was a foul. 9-8. T. Turn up. Yes, sir. 11-10. Now it's 11-10. T's 11. Berit is 10. That was light, bro. That was good. Now it's 12-10. Scoring. T scored that. No. T's 12. Berit is 10. Woo! Still missed. Woo! Game point. Game point. Game point 10. T's game point. Berit is 10. And he missed. And he missed. Oh. Oh.